Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ша бусалба динехь дац вина де, хьуна ма-хаъара, даздо бохуш. Бусалба динехь дац. Амма хӀун ду аьлча, керста нахах тарбалар ду иза. Керстанех ду иза, вина де даздой, тӀаккха хӀара даздой бохуш. И де ду, важа де ду бохуш. Хьуна ма-хаъара, бусалба нехан Ӏийд кхоъ бен дац, марха къобаллий, гӀурбий дей, тӀаккха иштта пӀераскан дей. И кхо Ӏийд ду вай, кхин дац вай. Амма винчу денна аьлла хьуна и далар иза, цу денна и далар аьлла нийса дац иза. Иза кхето беза, эцу дийнахь делахь ас хьан ца оьцу, вуьшта Ӏа совгӀат лахьа хьан оьцур ду ас. Эцу денлахь хьан схьа ца оьцу ас ала деза. Эцу денлахь ас схьа ца оьцу аьлла. Аьлча и нах кхето беза. Кхето беза. Царна луург ца деш, масала, хьарам хӀума, галдаьлла хӀума деш берш буй, царна новкъа ца даийта а ца бохуш, коьртаниг бусалба динехь нисвалар ду. Коьртаниг АллахӀ реза ван гӀертар ду. Нагахь санна хӀора стаг жимачу хӀуманна тӀехь, доккхачу хӀуманна тӀехь АллахӀ реза ван гӀоьрти, АллахӀ хӀун боху, АллахӀ бохург дан, Цо аьлларг лардан гӀоьрти, тӀаккха шадерриге дӀанислур ду. Амма доре оьгӀаз ца вахийта бохуш цхьа къа деш, важа оьгӀаз ца вахийта бохуш кхин къа деш хилча, тӀаккха и къинош гулло вай, тӀаккха АллахӀах дӀахеда вай, жим-жима хедаш. Цундела нахана новкъа догӀур дара, халахетар дара, иза Ӏад а дети, АллахӀа Дала бохург ларде, Цо хьарам динчух дӀахада, Цо де аьлларг де, нахана хӀуъу хетар далахь. Нехан дегнаш АллахӀан карахь ду, тӀаккха Дала и нах нисбийр бу шена лаахь. Цундела нахана халахетар дара бохуша, мегаш доцуш долу хӀума леладан мегар дац. ВаллахӀу аӀлам.